Sì, pronto? Oh my god! Eh? Oh my god! Come? Oh my god! Cosa dici? Io dico... Oh my god! Eh? Oh my god! Chi sei? Io! Chi? Oh my god! Eh? Oh my god! Come sei? Io! Eh? Oh my god! Chi sei? Io! Sì! Oh my god! Eh? Oh my god! Eh? Oh my god! Oh my god! Oh my god! Io? Non ho la telebinari! No, no, no! No! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Ok? Ok? Oh my god!